Magat to give us his words welcome. A big hand of applause, please. Nagin malinampuson, pinaagi na mayor, no, na isakatuparan itong proyektong ito. So, ito na. Ang hinihiling lang po namin, especially sa barangay captain, sa komunidad ng Buenavista, no, yung pakikipagtulungan para matapos itong proyektong 'to, no, lalo sunod na mga araw. Maraming, maraming salamat po at magandang umaga. Ini nga aton kalsada yana, nagin dumarahan aton aktibo nga opisyal, Sir Garcia, naghat kami ha Catarman. Pero pala ka adlaw, naghat kami ha Catarman nira sir. So, hiulong ini groundbreaking naton, in natugian namon ini diha sa Summit Hotel ha Tacloban. Didto liwat ha Tarlac, ha Clark, Pampanga. Hiulong ini nga project. Kay ano? An amount ini nga project, naabot ini hin 20 million. So, pag similar la bida ha 20 million, nahingada la hin 4 million. So, himbarawan ito tanan, han nakada nga mga barangay captain, han mga opisyal, si gobernador, nga iton kwarta, amo la naluntaga, kay dala hini nga pandemic. So, bangin man na pag-abot hin panahon, 20 million. So, an nahiabot na, 4 million. So, susuguran na aton mga tawo, o nga, ano, mamati, nga ada yana, nga dila hiton 16 million, nakuha hin iba nga tawo. So, diri, an karuyag sidngon ini, maupay ini. Kon iyo la pamamatian programa hiton gobyerno, lalong-lalo na it aton presidente yana, an Ferdinand Marcos. Ano, maupay iton programa hiton aton panggobyernohan. So, ini, nanayon ini hin 4 million la anay. So, pag-abot hit panahon, makikipanagnagtugi iton dida Senado, Kongreso nga ibalik iton 16 million. So, ayaw la anay kita langan, paghunahuna la anay kita kay pag-abot hit panahon, maniniguro kita nga may balik nga ngada hiton area nga tinatagan hiton taga-ELCAC. So, ayaw kita kahulop, it panggobyernohan yana maupay. So, lalong-lalo it aton mga pulis, mga sundalo, it pagdara hit sibilyan. Kay an una, pagdara han sibilyan, an mga tawo nga taga 52nd, diri yana nga, yana nga kan sir. An pulis ini, kan Colonel Ranot ini. Dala nga maraot an pagdara han mga tawo, diri maupay an administrasyon, an pagdara han mga sundalo an una. So, damo an nasingadto ha luyo, ha kabila. Dala nga kay ano, kay nakita kita, di kita mismo, nabibiktima kita han mga sundalo, dara han karaot han ira pagdara han mga tawo. Kay tatay ngani hin sir ni Kapitan, ginkastigo hin army. Kapitan iton. Damo naman an idabat nga kalup-an. Pero hindi nangyari. Hindi pumunta sa kabila. Dahil alam naman nila na pag pumunta tayo doon, ano ang gagawin natin doon? Ano an aton ipaglalaban kon kita masingadto ha luyo? Ano rason? Dara han aton mga kag-anak o bugto nga pinangastigo han sundalo. Kaya, sir, amo na damo an nasingadto ha luyo. So, yana, ay yana nga panahon pagkuan han 14 IB, di ba, naging maupay na an 14 IB. So, dida pag-upay han 14 IB, nga disiplinado, disiplinado an mga tawo, sundalo, hasta pa yana, sir, nga hit iyo kinakaptan nga batalyon. So, yana, kulang na kita hin makadto ha luyo, kay dara hiton barangay, dida, susumatan na namon dida nga ayaw na kita pagkinadto ha luyo. Kay ano?